Ncuntrai un vecchiu e sulitariu pinu a li favuri di monti pilligrinu. Lu sai, mi dissi, chi fazzu pi Natali? Acchianu santuariu pi priari ca un jornu finissi lu patiri di nnucenti picciriddi da me razza, ca l'omu, giustu pi Natali, ammazza. Comu Cristu ni vestinu di re, stiddi, cannili, bagghi culurati, l'affucanu cu nivi di cuttuni e li portanu a li reggi di Pilatu, unni, a na grasta di crita crucifissi, aspettanu la morti pi jurnati, cu li vrazza chi cercanu lu celu, mentri lu cori cerca li ricordi di matini passati ntra lu cantu di passari, cicali e di lu ventu. Ma li nuttati dû misi di Natali nun li sintiti l'arvuli chiamari, cu li rami di nta terra a pugni chiusi, li figghi ubbrigati nta li casi? Puru siddu nun pozzu caminari, lu ciauru di stu cori miu di lignu a pedi nudi acchiana la muntagna e Rusalia si mittirà a priari. Santuzza, dicci a Gesù di riturnari supra la terra fattu comu pinu, un pinu nicu nicu, tuttu nudu, nta li vrazza di la Madonna Terra, cu lu celu intornu comu mantu. Nuvuli e celu fannu San Giuseppi, sutta la grotta di l'arcubalenu. Angeli sunnu rosi e gelsumini, e pi pastura ficurini e alivi. Magi, aranci, limuni e mandarini. L'omini, Gesù, tagghiaci li pedi, chiantali nta terra comu pini, ramu cu ramu, senza fari guerra, comu vulivi tu fussi sta terra. Grazie.